Holid, mul oli kaks võimalused, selles mõttes üks Taani ja teine on Sloveenias ja siis see, noh, tingimused siin Sloveenias oli natuke paremad ja noh, sellepärast ma valisin seda. Kindlasti ma olen teadnud need selle põlvkonna, mis mängis maailmameistrivõistluse ja Euroopa meistrivõistluse ja ikka ma teadsin, kuhu ma olen. Selles mõttes perekonnas oli kõik sellega nõus, et ma lähen välismaale mängima ja sellega probleemi polnud üldse. Esimene mõte oli ikka päris pärast lepingu allakirjutamist, et mis ma tegin ja kus ma praegu hakkan mängima, aga pärast 2-3 päeva juba läks need treeningud ja kõik paremini, selles mõttes kõik oli okei pärast. Praegu räägin Eesti, Vene, inglise ja siis praegu juba sloveenia keelt. Hvala, ali dobar dan. Selles mõttes, vahe on selles, et siin Sloveenias ikka need inimesed natuke lõbusamad ja avalikumad, nad väga palju naeravad ja nende naeratus annab mingit ka lisa jõudu. Võin öelda, et mingit sellest suurt asju ma ei saa leida, et mis meil tekib muuret. Ljubljana, Koper, Novogorica, Lendava, Maribor, Murska Sobota. Ikka nägu ma tean teda, aga seda perekonna nimet ei kahjuks ei tea. 2 miljonit. Ja seda suurus, riigi suurus ja nende inimeste hulk on päris sarnane, et samad väiksed riigid, aga inimesed võib olla põhjamaadest on natuke külmemad kui siin lõunal. Eestis on siin Sloveenias ikka rohkem lendav seal Prekmurje rajoonis on see Gibanitsa, see väga magus toit ja siis see Bograč, rohkem Ungari toit, aga ikka Sloveenias väga populaarne. Ei tea, kahjuks ei tea, võibolla on mõned head, aga lihtsalt ei olnud võimalus neid kuulla. Päris palju kohti Sloveenia, kuhu võib neid külalisi viia ja võib. Selles mõttes on väga lihtne alustada, lendavast lähed selle teega Maribor, Ljubljana, Novogorica, Koper, kõik on järjest lähevad. Ei ole mingit erinevust, on välismaalane või Sloveenia mängija, sest meil on väga hea atmosfäär meeskonnas ja kõik on heades suhtedes sõbrad, võib öelda. Kosta. Eel on praegu üksinda, aga abikaasa on alati siin, kui on võimalus, aga praegu hooaja lõpuni ta ootab mind Eestis. Selles mõttes, kui abikaasa on siin, see läheb natuke lihtsamaks, aga kui olen üksi, siis alati mõtlen, kuidas seal kodus on, aga praegu tuleb selline periood, et mängud on iga 3-4 päev ja siis läheb natuke kiiremini lihtsam. See vana linn Tallinnas ikka päris selline väga hea koht, kus võib jalutada ja
nautica. Selle rahaga võib ka elada ka siin ja Eestis, sest mis ekonoomika ja seisund riikides on kuskil on umbes sama. Mõtlen, et ei olnud põhjust, miks ma seda pean võtma. Praegu mängin Eesti koondises ja noh, võib-olla kui oleks see varem asi, võib-olla ma teeks selle valiku, aga noh, praegu ei näe ma põhjust, miks ma pean seda tegema. Ei, ma arvan, et noh, päris piisavalt me seda jalgpalli mu elus, et siin veel minna mingit teist spordi vaadata. No ma arvan, et siin on selle, noh, naistega on kõik korras, aga ikka arvan, et Eestis on natuke parem selles mõttes ja noh, võite ka sinna tulla ja vaadata. No esiteks räägiks, et kõik, noh, jalgpallifännid jätkaksid seda armastama ja Sloveenias ja üldse maailmas. Teiseks, kui nendel, kellel on võimalus, las nad tulevad ja vaatavad, mis Estonia, mis on Eesti riik. Seal on päris palju asju, mida võib vaadata. Ja noh, praegu situatsioonis, kus on maailma kriis, soovin kõigele rohkem edu ja naerates ja positiivse asju enda eludes.